Хакасияның экономика министрі Роман Ковтун позының орынҷыларынаң паза инвестиция тілезінҷе агентство устағҷызынаң хада Таштып чирінде тоғыс чорығынаң пол парыбысханнар. Пу тоғазығда пастыхтар чапсых проекттерні пос хараанаң кӧріп паалааннар. Иң пастап олар Таштып аймааның чол пӱдіріглерінең айғасчатхан пірігістің устағҷызы Николай Тюгаевтің бетон итчең завод проектінең танысханнар. Пӱӱнгі кӱнде ДРСУ-да алызығлар пол парған. Амды ол акционернай пірігіске саналча. Садығынаң айғас полар. Таштыпта бетон итчең хоных чоғыл. Аалдағы чонға аны аларға Асхыссар чӧрерге килісче. Амды мында хости полар. Ырахта парбин алып ал турарлар. Заводха тастарны оңнапчаң ӱнетін комплекс кирек. Анзына пос кӱзінең не сыдаан полбас. Бетонный завод, хайди сағынчам, сазығлығ, я, то есть, чтобы ол тоғынған пістің мында. То есть, а ол как раз ол же пістің, ол пӱтірчелер же, я, піс мында как раз и туралар, я, и хайда-да административный зданиелерде сағынчам, что ол піске кирек именно направление. И сағынчам, ноға ол ДРСУ-да, ноға ол государственное предприятие. Ну, по крайней мере, ол реорганизацияның тузы, аның процесс парча, аның ол акционироваться полар, но прай акциялар полар, то, ну, государственный пістің, я, республиканың. И сағынчам, что анда кӧп кізі тоғынчалар анда, то есть, ну, 100, может, кӧмес читпинче, я, то там как раз анда кізілер тоғынча. Пу чорыхта пастыхтар ідӧк 7 чыл ағастаң тоғынчатхан идінҷекте пол парыбысханнар. Мында ағасты пӱдірерге килістіре пилетепчелер, чардылар кизілче. Амды аның ээлері пос киреен алғыдып, аалдағы чонға ағас туралар пӱдірер пӧгін тутчалар. Пу тоғысты пӧзік синде толдырар ӱчӱн оларға ӱнетін тиріглер киректелче. Мынаң пасха, аймах кінінде идінҷек Валерий Кулумаев машиналар тыхтаҷаң пӧлік азып алған. Таштыпта паза мындағ орын чоғыл. Пӱӱнгі кӱнде машиналар кӧптел сыхханда, анзына сурыныс улуғ. Аннаңар мында ідӧк хазна саринаң полызығ кирек. Мынаң пасха, аалҷылар ідӧк туризмні тилітчең ікі ачыхта пол парыбысханнар. Оларның пірсі Таштыптаң Абазазар парчатхан чол хыриндағы гостиница. Туристическая инфраструктура, я, пістің специфика, пістің аймахтың андағ, то есть тайға пістің мында, я, то есть чир-чайаан пістің, кӧрчезер хайдағ, я, сіліг. И пістің как раз анда туристический объекттер Сӱгеш, да, анда ікінҷізі Тапаның, аның пістің придорожный кафелернің, я, то есть банкетный заллар кӧрчебіс хайди пӱдірерге мында. И хайди ол, анда, вот, углубленный, я, переработка, чем древесины сейчас. Вот ағастаң, я, кем тоғынча кізілер, я, ол межлесхоз, как раз ол профилированный ағаста брусты идіг же. Чорых тузында паза пір чапсых проектнең танызып аларға оңдай полған. Таштыптағы идінҷек Станислав Тюмереков позының чир-суғҷызы Ринат Шулбаевнаң хада ікінҷі чылы сыбы хайағын сығарчалар. Амды олар пу орында тиксі тыхтағ идібізер сағыстығлар. Ідӧк хайах тоорҷаң тиріг паза ӱнетін техника алып аларға пӧгін турча. Сағам за олар пу кирекнең хысхыда ла, чир тоң полза, айғасчалар. Чайғыда андар чол чоғыл. Амды олар сығарчатхан сӱзімні чонға садар аймах оңдайлар табарға кирек. Как самозанятый тоғынғаннар, но вот спрос оларның хайди дее, олар хайдар ісчелер, я, то сатчалар. То есть ол Новосибирский чоохтапчалар, пӱӱн, я, исключение, что андар 500 вроде литр сезоннығ сых парча анда. А ол специфический продукт, сыр пічезер же, я, ол хайди дее. Сағынчабыс, вот пӱӱн чоохтапчабыс, чтоб оларны сығарарға, вот, хайди дее, ол, чтоб олар маркетплейсте полғаннар, я, олар хайди дее, может, Вайлдберристе анда, вот, чтоб оларның площадказын, я, реализацияны, чтоб ол уже пістің даже, может, Россияның даже хайди дее, анда, вот, за граница сых парар прай мына. Хакасияның ӱлгӱ кізілері пу чорых тузында Таштып аймаа хайди тиліпчеткенін кӧріп алғаннар. Мындағы чонның иң ағырсымны сурығларына хайығ айландырылған. Пу аймах кӧстеглік проекттерге пазағы чылның бюджетінде ахча кӧр саларға пӧгін турча. Антонина Томачакова, Леонид Карачаков, хабарларға.